na bono siasa ya itogi ya Kitutu chache South bono iga yeonjogete ekiara ntubwati kiongozi tubwate negyo matusi kunya kurame kiongozi oyole in power mbuya aganye mpaka 2027 achake kumurama nande go ikorigereria rebwiye komonyene no mubyara ole ogitutu chache South is not ntubwato mwana ito oibono tukagerete nande twegenete tubegete king kwende birangererie binge kucha sale oyo minto Vincent Onyando Ochokitene Vincent Ochokitene nere bwieka uranyale kurusia kibagende egiara nturoche amakoraye ngakiale asenyatie ko ward bantu kunya kurwana bale sawa kabisa uno mwana oyo minto ngotongo temale sana kuikara abantu anga igonkorengia isakogendera kiwange kyo nabokonyoranga at least abara basokonyore kigwe kyo Kitutu chache South yani kitu nyatie ko ward